Tun i Topa Jesu pai kik ding nai mahmah ta. A nai dan pen bang, zin lingling hi ta hi ve. Zin lingling. Nung kong pai ma Sani ni khat bang zan nai 10 ling giap a kipat cih lah a lin dan a ling, sawt a ling lo bek, sawt ling le inn teng a man ding. A lin liante mite pen a ciangpa mahmah ta, ling liang ei cih le mi khempeuh lampi tungtung lianlian ahi ve. Tua ding a kiging lua hi mawk ahi ciang a lamdang. A lumte, a ihmute na kong pheksa tho lian. Fuse a kong honsa koih leng i lian. Bangmah i cih sam kisi nuam nai lo sam ahi ve maw. A tua pen zinlin i cih pen Topa Jesu pai ding a naina hi ve. Topa Jesu sawt lo pai ding ta hi ve. Hosea sungah tua misite pen ni thum ni zingsang in a tho hi ci ahi ve. Topa Jesu pen zong ni thum ni zingsang mah tho ahi ve. Tua hi ciah Sukha khua ah Galilee pana, Judah gam pana Galilee a pai ding pen Samaria khua paltan, Samaria gam paltan in Sukha khua ah Topa Jesu lui khuk giatna tu in ah Samari numeinu tawh kimuh takteh tua nu piangthak in a khuabup in Jesu hong san ciang hong tam nang kha kho ni a cih ciang ni nih tam ahi ve. Ni thum ni zingsang a Topa Galilee paisuak ahi ve. Ni nih, ni thum ni zingsang cih vive den ahi ve. Tua ahih cianga Peter in ah kum 2000 pen, kum 1000 pen Pasian a ding ni khat bang hi a, ni khat pen Pasian a ding a kum 1000 bang hi ci ahi ve. Tua ahih tak ciang Topa Jesu van a kahto khit teh ni 10 khit ciang Pentecost Kha Siangtho hong kibua in ah tua pan pawlpi hong kipan ta hi ve, hehpihna hun cih kipan ta. 33, AD 33 pana khua hong vak in ah AD 33 pana khua hong vak pen AD kum 1033 ah ni hong tum, ni khat hi ta. Tua khit tak ciang 33 khit ciang khua hong vak kik in ah tun kum 2033 a tun nadinga ni giat sam lai hi ve. Ei tawh 25, 33 na ni giat, kum giat in sam lai hi ve. Tua kum 2033 hong cin ciang hehpihna hun pen ni nih hi ta in, Kha Siangtho tuate a kilakhia ta ding ahi ve. Tua pen, tua Kha Siangtho, hehpihna Kha Siangtho kila, Kawlte pau le a ten daw yoh teng pawlpi kila to ta. Tua pen ni nih a cin ni hin, ni nih a cin, ni thum ni zingsang cih cianga kum 2033 khit bang hun a kithei lo khat a rapture tung thei ta. Tua lianah kum 2033 khit lianah gup ngah mi a sisate hong tho ta ding ahi ve. Mi tho ding van ang leng to ding ahi ve. Pengkul a kimuh teh mi phiat kikal ah a nungtaite kikhel ding in ah amaute nungah eite kahto ding hi ve, meitungah. Tua ahih ciangah tun kum 2033 pen ni nih a bei nadingin ni thum ni zingsang pen kum 3000 ni zingsang pen Topa Jesu thawhkik ni, misite thawhkik ni ding. Sukha khua pan a paikhiat ni, leitung pan hehpihna hun a bei ni, mi siangthote leitung pan van lamah kikhin mang ni ding hong hi hi cih pen, tua pen Lai Siangtho ah up loh theih loh thu hi ta. A ni kigen thei lo bek, a kuam pen kigen thei ta. Tua ciang nungzuite in bang hun teng pai kik ding a cih teh kial tung ding, kial tung ding. En un. Kawlgamah antam a pianna penpen Pagu, gal a kivat ziahziahna lo kikho lo. Ei Zomite sungah lawi lo zaina pen Pidawta, Pidawta kha lo kikho thei lo, kuamah om lo. A tawm a kikho neknek tawm khat bek. Lote tawm lo ve, a kikho lo. Lo kho dinga, ko khua bang lo kho dinga kuante, maisi kha khe kitan, kuamah lo kho ngam lo. A omsa teng a kileilei. Up loh theih loh, tu zawh kum nih kum thum ciang antang ip khat pen teng 5 bang man le, tu laitak teng 1 le, a limcite teng 1 le 80,000 ahi ve. Tu zawh kum nih kum thum antang ip khat teng 5 bang paito ding. Antang hai khatin khamtawi khat man ta, kiging man nai lo zen maw cih thu tung ding ta hi ve. Tua ciang Kawlgam, tua cianga Africa le Europe le Sengam khawng a sport mangbu, mangbu i salpi a kici pen Ukraine ahi ve. Ukraine ten lo a khawh theih loh pi tuan ti ve maw. Tua ciang leitung pen kial hong tun nading pen a nai mahmah ta hi ve. An le an duh mahmahna kial. Tua khit takteh Pasian duh, Pasian thu duh mahmahna kial zong tung lai ding. An duh tui duhna kial hi kei, Pasian thuzak nop mahmah na kialpi hi. Na zon hang mu kei ni teh, Kha Siangtho kila to zo. Tua thu pen hong tung ding maw. Kei bang pen siang gen mahmah leng teek man lo ding a ci kai ve. Halleluiah. A teek pongpong zong a ut lo kai cia. Halleluiah. Amen. Ei ut lo bel hong kimang ken cin ahi zongin a thu ah teek man lo ding a ci nuam zaw hi. Tua khit takteh itna kiam ding hi maw kai ve. Itna kiam ding. Nam khat le nam khat kido ding, gam khat le gam khat gal kido ding. Gal bekbek thu hi den kei zak khempeuh. YouTube en le gal thu, gal thu, gal thu bekbek hi ta. Tua le Topa natna tam ding hi maw. Natna tam ta, nidang a cancer nam khat bek om tun cancer nam 200 val om ta. Tua ding. Natna pen popular lua hi mai ahi. Tua khit teh Topa bang hun pai ding a dot teitei leh zin hong lin ciangin ah ci, zin tua hong ling ding hi ci. Tua ciang mihing tapa kong biang dong nai ta hi ci, na thei ta un ci, tua amah lengto ahi. Tua ciang tun March kha 28 ni a zin ling leh tu kikal ah a ling buppi pen 200 vei val khin ahi ve. A tam lin, a nak lin loh bek hi, a ling din kei. In pawlkhat bang zong sang zezen ahi. Zin ling ei ci ziauziau nong zezen in Mandalay bangah. A diakdiak a inn hoih neite le inn sangpi neite a lau bek hin. Ei inn niam nei pawl bek kipatau lo ahi ve photphot ah. Topa hong pai ding dai mahmah ta hi tak ciangah Pasian bek mah lungngai ding, Pasian hehpihna mah phatphat ding. Amen.